9. Октобър, Arnold Classic, светско първенство по бодибилдингу. Видели сте наяво наши колеги Арнолда Шварценегера, кои реко there was a huge thing side be there. Биче горе у Шпани и отвори, че такмичение, значи негово такмичение, светско първенство Arnold Classic е нещо, што Шварценегер ради от 89-те години окупля највеќе билдери света. Дочи, че најволи билдери, значи са престижно такмичение Мистер Олимпия, биче едно стотинак Мистер Олимпия из Калифорнија и биче преко 1000 билдера, вече сви да се такмичи за титул најболјак на свето у своји категории. Наш најболјак такмичар не само у Пирото, веќе у Србији, Николај Душан, мало ќе да покуша да пренесе импресија и шта ми у Шпанија го сори радимо. И у Шпанија треба будем амбасадори добре волје и да пре свега спојимо Пирот и Шпанија, да спојимо Пирот и свет и да едноставно покушамо да представимо Душана у најболјак свету и да он се може да домогне до неке од вредних медалја за наш град. Тренирали смо напорно, припрема е трајала не 6-7, него 12 месеца. Имали смо пуно проблема, конкретно јас сам имал пуно проблема да помогнем оне менеджерски финансиски да организувам. Успели смо да најдемо средства кои су било више од пола милиона динара, да обезбедимо средства за одлазок у Шпанија. Бичемо тамо од 9 до 15 октобра. Ние било лако, још увек не треба нека средства, али јас се надам да ќемо до краја прича да заокружимо финансије и оно што е моја задатък би е да душа на Дептерекио са тај маркетиншки финансиски дел, јер стварно био натворен за нас. Меѓутим, кога дојдемо у Шпанија, све ќемо да забравимо, јас се надам да ќе Пирот да дојде до изражај и да ќе наш Душа Николич, кој иначе е репрезентативен Србија по бодибилдингу и фитнесу, да нас горе представи у најболјен свет. Колико е све ово озбилно, јесте да се поред мене и Душан уклучува и Саша Пешич као физиотерапеут. Душан имал пуно проблема со повредама, врхунски спорт прати, врхунски муке. Ми смо се трудили максимално да Душану изајдемо у сустрет. Ја бе он прилупно се захвалил нашим гравоначалнику Влану Вазчу и нашим директору спортскот центар Нено Дјоровиќу, кои сум дали максимално логистичко услове да се припрема у Теретани Кеј и максимално разумевање и финансиско подршку. А оно што е најбитно во свемо тоа е да ќе Душан да представи Теретано Кеј спортски центар, да ќе да представи фитнес покрет и да се што више млади баве бодибилдингом, тоа е порока овога, да бежиме од порока од наркоманија и од деструктивизма, дојдете да тренираме, да се бавиме рекреација и да имаме здраво омладино и радост посто на саништа.